Murah. Sampai manguruih tubuah angkau rindu ka Nabi Muhammad. Sampai ndak amuah mato dilaloan. Kini lah inyo bana ka naiak batu angkau manggiliang. Ambo sabananyo bukan ndak mau, wahai Jibril. Tapi dibuek parjanjian dahulu. Jadi, kini ambo mambao Nabi Muhammad pai Isra, lai ambo pulo bisuak nan ka mambaonyo ka sarugo. Ko nan batanyoan. Ko Isra jo nan ambo baonyo ka sarugo, pai jo nan lain. Alah belok indak nan dari kini. Tangguang-tangguang nan mati nan ambo ko mandarita. Cak mandarita bana. Ha, ko. Iko bakecek tadi manggiliang pi sarato ibo ati. Dijawab dek Jibril, "Kok itu nan kecek angkau, wahai Burak? Angkau nan mambao kini Isra, iyo angkau pulo bisuak nan ka mambaonyo nanti ka sarugo." Disuruah dek Allah kito sumbayang. Nan Allah tu bana nan bana sumbayang tu. Sia nan ka disembah dek Tuhan inyo. Disuruah dek Allah kito bazikir, nan Allah tu ndak ado bazikir doh. Nan ka disambuik, nan Tuhan inyo. Tapi disuruah dek Allah kito berselawat, Allah tu terlebih dahulu berselawat. Kok kalabiahan selawat. Di Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat ka Nabi. Padahal banyak nan Allah tu basalawat, nan Allah tu ndak ka dapek pahalo dia. Sia nan dapek pahalo? Nan Tuhan inyo. Indak nan Allah berselawat, yang Allah tu tetap jo Tuhannyo. Kan iyo ndak? Tapi karena kelebihan Nabi Muhammad, Allah yang menjadikan Nabi mau berselawat ke Nabi. Jadi Allah panggil kita, "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi, sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi, ucapkan salam dengan sempurna. Kalau kito bersalawat ke Nabi, walaupun sakali, sallallahu alaihi biha asyara, Allah bersalawat ka kito 10 kali. Wa hutta anhu asyara sayyi'at, dicampakkan doso 10. Wa rufi'a lahu asyara darajat, diangkek darajaik 10. Ciek Nabi diagiah, 30 dapek dek awak. Kayo canda. Jadi, nan salawat ko oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang. Sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka dianak. Walaupun Nabi nan ka diagiah salawat, nan ka salamaik kito. Sabab di ari kiamat tu, Bapak, awak ndak ado badunsanak di ari kiamat tu doh. Kito mengharapkan syafaat dari Nabi. Urang nan capek dapek syafaat, urang nan banyak bersalawat ka Nabi. Awak nan tibo ko rancana, iyo ka masuak sarugo sado ko. Ndak ado baniaik ka masuak narako ko. Singgah di narako sabanta. Jadi taruih jo ka sarugo tu nyo. Walaupun tingga sumbayang. Banyak-banyak salawat ka Nabi. Sabalum kaji ambo taruihan, ambo angkek jari sapuluah, ambo takuakan kapalo nan satu, diujankan utuik nan duo. Santano lai beko tasingguang ka naiak, taisia ka turun, lidah indak batulang, gigi indak bapaga. Tolong agiah maaf ambo talabiah dulu, ibu bapak. Baa dek awak nan basamo? Lai diagiah maaf? Sampai sudah tu lah kecil aja dah. Mako kalau kena mahal aja. Alah. Jadi kalau awak lah salasai. Ciek lai mangko ambo maminta maaf bana. Walaupun kito duduak saamparan tagak sapamatang di satu majelis, tapi kadar iman kito ndak samo doh, Pak. Babeda-beda. Iyo ndak? Ado urang ko imannyo mandanga kaji, sabana mandanga. Ibaraikkan ikan sehat. Mano ikan sehat? Tanak nasi, uwok, lado, tungku sabanta supayo nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, picak buliah dilayangkan, bulek buliah digolokkan. Itu namonyo ikan sehat. Ado urang ko mangaji bantuak ikan kanai bius. Nan muluik lai tangangau, tapi makan dak talok. Kecek awak ko iyo matonyo mitiak-tiak mamikian iduik ka mati. Kironyo aia liua bapetai-petai tu. Ako lah kanai bius ko. Ado lo urang ko mangaji bantuak ikan mati. Nan angguak e kuaik. Ati awak lah sanang, kok lai kaji awak nan nyo angguak. Kiro e bakuak-kuak mako maangguak-angguak. Kalau jo angguak kaji nan ka ditarimo, baralek urang di Pinaga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ko lah mati kanai. Nan awak nan mano? Lah kanai bius sajo lah. Ha? Nan mano ni, Bimo? Oh, ikan segar berarti ikan sehat. Iyo toh? Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bersyukurlah kito di malam kini memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karano Isra Mi'raj tahun bisuak alun tantu ka basuo jo awak lai. Kan iyo ndak? Alun tantu lai. Sebab kato Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya. Kan iyo ndak? Alun tantu basuo di awak tahun bisuak lai ka iduik awak. Iyo ka mati kito ka bisuak. Iyo ka mati. Patuiklah mancaliak sajak tadi, bantuak-bantuak urang ka mati. Kiro iyo, kiro iyo. Iyo ka mati awak. Patuiklah maliek tando-tandonyo lah banyak nan nampak. Lai ndak baa sabuik tando ka mati. Dicaliak kuliah lah banyak anak kanduang. Adi resek uban lah banyak a manabuang, gigi lah banyak a nan guguang, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, adi bao duduak lah sungguah maunjuak-unjuak, lah baruang pintu kubua, lah banyak nan maunjuak-unjuak, tu lah ampia-ampia. Mano nan maunjuak, ibu taruih, yo? Ambo kan ndak ado managah maunjuak. Ambo mangecek tando-tando ka mati. Itunyo. Ndak ado managah maunjuak sajak tadi dah. Hanyo bapikia jolah awak lai, ibu bapak. 9 bulan di dalam kandungan ibu. Tampeknyo sangaik sampik. Lahia kito ka bumi, ndak ado panek-panek tubuah kito doh. Ndak ado rangkik-rangkik doh. Iko tampek lapang. Panek basikatuang baselo, sudah baselo baunjuak, sudah baunjuak baselo baliak. Kalau lah itu tajadi di tubuah, bapikia jolah kito lewat. Tando a ko mako tagak. Ko tando lah malakek, malakek mauik ka lakek awak. Iyo toh? Abang pikia. Lah, kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Iyo tak? Ko jilbab nan rancak bapakai, ko lai babawo masuak kubua bisuak. Indak. Lapiak baru nan babali di Ulakan patang, lai babawo masuak kubua. Indak. Sipatu tegi tumik nan babali wakatu alek si anu patang, babawo masuak kubua. Reben baru nan babali batabuik di Piaman patang ko, babawo masuak kubua. Kama painyo? Tingga. Tingga, sia nan pakai? Ah? Nan ma nan kau pakai? Nah, pokok awak lah mati, yo. Ndak itu je nan diambiak dek urang lah. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Adil. Kadang-kadang alun tarakik mati lai ka baru. Lah diasuah dek kawan maambiak. Iyo, sudah diambiak dek kawan, iduik baliak. Wah, acara lepak pakai jalan kedua nanti, Pak. Mangai duit. Ah. Itu. Jadi, kini awak peringati, mudah-mudahan barakaik. Nabi Muhammad sabalun Isra Mi'raj nan dibarasiahkan hati dahulu. Baa mangko hati? Karano hati ko nan dipandang dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caliak dalam Quran. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari ini, tidak berguna harta, tidak berguna anak-anak, kecuali hati yang selamat datang kepada Allah. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah tidak memandang kepada rupa kamu dan harta kamu, tapi yang dipandang oleh Allah adalah hati kamu dan amal kamu. Jadi hati. Tu mangko hati paralu dibarasiahan. Kalau hati barasiah, mako jago Nur Allah, Nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad. Manyambuah di ujuang jantuang kalimahnyo Allah, maliputi sakalian tubuah, babakeh di tubuah nan kasa, hilang gumilang tarang binarang, janiah sampai ka wajah awak, kalau ati lai barasiah. Tapi kalau ka indak, urang mambali tepi, inyo nan sakik paruik. Urang mambali Honda, inyo nan sakik kapalo. Tetangga mambali oto, inyo nan pai ka rumah sakik. Pareso tensi awak, ibu bidan. Pareso dek bidan tensi ibu 170. Waktu tinggi lah bidan iyo, yang biaso tensi ibu bara 120 nyo bu bidan. Batua capek nan naiak nyo bu. Tetangga ambo mambali oto. Kalau ati indak barasiah. Tu nan partamo. Nabi ditiduakan di tapi Talago Zamzam. Dibalah isyarat ujuang tunjuak malaikat Jibril. Kalimah nan dibaconyo afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dibadah Nabi mulai dari cakuak mariah sampai ka bawah pusek. Pertanyaannyo kini, hati lataknyo di dado. Baa mangko dari lihia bana badahnyo? Karano angkungan manusia ko lapang. Ma nan gadang lihia kabau daripado lihia urang? Gadang lihia kabau. Iyo. Walaupun gadang lihia kabau, sekedar rumpuik nan masuak ka dalam, Pak. Kan iyo lah? Iyo batua gantiang lihia manusia. Tapi jo basi-basi angker, masuak. Aspal, masuak. Batu, masuak. Kasia, masuak. Kerikil, masuak. Kambiang pun bakubak, masuak. Tu ka lapang dek angkungan manusia. Tu mangko dari siko badan. Bahambiak alaqatus sauda nan talatak di ujuang jantuang. Isinyo hawa nafsu dunia setan. Dibasuahlah jo aia talago Zamzam tigo mangkuak. Ai isinyo nan tigo tu, basuah nan partamo barasiah tubuah nan kasa. Basuah nan kaduo barasiah tubuah nan aluih. Basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak bauduak iyo tigo kali basuah. Ah, sampai ka sinan dek itu mah, maripaik batin awak. Iyo, ah, niat takah. Kemudian diganti dengan iman, Islam, tauhid, makrifat, penyantun, sabar, hikmah, dan yakin, ditutuik baliak dengan la ilaha illallah. Abang, lah barasiah ati Nabi? Ah. Lah barasiah ati Nabi? Ah. Lah barasiah ati awak? Lah barasiah ati Nabi? Lah barasiah ati awak? Di nan tibo kini pun kumuah-kumuah. Tapi ado lo di siko tadanga namo ibu-ibu mangecek alah. Ado nan alah, ado nan alun. Kini nan alah ko ambo tanyo ciek dulu. Nan alah barasiah kan? Awak bajalan-jalan bisuak di labuah. Nampak padi urang dilendonyo dek kabau. Ah, dialau kabau ko apo indak? Baa mangko dialau? Supayo jadi makanan padi urang, kan iyo nah? Iyo tak? Tapi mandeh anak wan nan punyo padi ko. Lai dialaunyo kabau ko. Kama lawai kalua ka dalam. Iyo dialaunyo pi ka dalam. Tapi padi ko dah. Apo iyo takah tu iyo alun. Iyo alun barasiah. Ayo paralu dibarasiah dulu. Iyo tak? Mudah-mudahan sudah Isra Mi'raj ko barasiah ati awak. Iyo ka? Yang biaso bagunjiang 60 kali sahari samalam, pulang Mi'raj ko bisuak tingga 59. Anak, lai amuah awak ka mangurang anak? Kayo bagunjiang salamo ko tu. Ini baru ka mangurang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tarawih macam mana ni, Kak? Jadi lah barasiah si Nabi, 27 Rajab mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambawa burak ka bumi ini. Iyo burak kandaraan Nabi. Pi kuanyo lo namo burak di siko jadi tanyo lo ka inyo. Ndak itu burak lo. Tacagak lo ko. Ko burak kandaraan Nabi ko binatang nan ado di dalam sarugo. Kaji Isra Mi'raj ko itu ka itu nyo, Pak, Bu. Sabab Nabi Isra Mi'raj sakali nyo. Kok batuka carito dari iko, atu diragu tu. Isra Mi'raj sia? Ka iyo lah. Jadi, pailah Jibril jo Mikail ka dalam sarugo. Baribu basobok jo burak gapuah gagah rancak. Sainggo ndak tantu lo mano nan ka dipiliah. Burak ko samo jo rancak. Taruih jo bajalan. Jauah bajalan banyak diliek, basuolah sikua burak sadang duduak tamanuang. Ai, ko yo gak batikai nan sikua ko bantuak ko Mikail. Dicaliak tubuah, kironyo tulang manyasak kalua, dagiang manyasak ka dalam. Gapuak tu kuruih. Ayo batikai. Aku nak bagi tu laki ko doh. Aia mato kalua taruih. Wee duduak bamanuang, bulu kusuik masek. Ako yo gak batikai. Didakek dek Jibril. Burak. Iyo. Dek ako. Ambo sakik. Manguruih badan lah. Iyo sakik. Indak makan dek kau. Ambo sakik. Minum. Ambo sakik. Iko takah ko bantuak, apo panyakik kau? Ambo sakik. Iyo sakik angku apo? Ambo sakik. Iyo disabuik nyo sakik ko, iyo. Sakik ambo cinta terpendam. Bawah iyo, yo. Jadi, kalau cinta ko dipendam-pendam, manguruih baliak. Ambo kan takah ko bantuak badan ko. Ambo ndak panah cinta terpendam gitu. Cuma ko ambo ndak manguruih lah. Kalau ambo satakana di pangana ambo, ambo sabuik jo taruih tarang nyo, katakan sejujurnya, kecek ambo. Nah, dipendam-pendam. Tapi kok burak, kama kayo kato. Wahai Jibril, salamo iko ambo mandanga namo Muhammad, ai Jibril. Salamo iko tatulih namo Muhammad di kaliang ambo. Kini baa bana bantuak Muhammad tu, ai Jibril? Namo lah tadanga, tulisannyo lah nampak, nan Muhammad tu bana mano. Burak seekor binatang mamutuih tali jantuang rindu kapado Nabi. Konon lah kok konon. Burak. Wah, dulu maraso nak sayang ka Nabi, barati urang ko kurang labiah pado burak pado. Kareh kaji apo? Kareh. Kok kareh dah, pun kalau minta maaf tadi ya. Etong awak kalau sudah dah. Ajo lai. Oi, tu burak, iyo. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Kahandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di abang pacah. Kedatangan kami kamari, iyo ka manyapuik angkau. Samalam-malam juo ari ka dipatamukan dengan Muhammad Rasulullah. Karano ka basuo, langsuang tagak burak ko tadi. Dikisai sayok suok kanan. Wee langsuang bahagia. Kasudahannyo mah, tulang manyasak ka dalam, dagiang manyasak kalua. Langsuang gapuak. Awak sadang sakik, basuo nan di ati. Cegah panyakik apo indak? Akal yang samo lo jo burak, yo nak. Iyo nak sangenek tu, nak santunyo ni buah apa? Nak sangenek tu. Ayolah, babawo ka bumi. Tibo di bumi, digadang ati burak ko tadi. Balari ka ilia, balari ka mudiak, ilia mudiak dek sanang ati. Kanai hadiah dek malaikat Jibril. Hai burak, engkau ndak beradab. Lai jaleh dek angkau nan duduak dakek Ka'batullah tu? Itu nan Nabi Muhammad tu. Iko mancaliak angkau sajak tadi, liang mudiak jo di muko Nabi. Langsuang haniang jo burak ko lebo. Burak, Pak, binatang. Sakali maja, tagak. Iko lai bantuak urang. Yo, apo namo dia? Ayolah. Mulai dari situ, mulai Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya Muhammad di malam hari dari Masjidil Haram Mekah Al-Mukarramah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina, yang telah Kami berkahi di sekelilingnya, agar Kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran Kami. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Jadi, mulai sinan bajalan. Mulai ka naiak Nabi ka ateh burak, bageliang burak. Ndak bisa. Berang malaikat Jibril. Eh, burak. Sampai manguruih tubuah angkau rindu ka Nabi Muhammad. Sampai ndak amuah mato dilaloan. Kini lai nyo bana ka naiak batu angkau mangiliang. Ambo sabananyo bukan ndak mau, wahai Jibril. Tapi dibuek parjanjian dahulu. Ah, janji. Kini ambo mambao Nabi Muhammad pai Isra, lai ambo pulo bisuak nan ka mambaonyo ka sarugo. Ko nan batanyoan, ko Isra ko nan ambo baonyo ka sarugo, pai jo nan lain, alah belok indak nan dari kini. Tangguang-tangguang lah batin ambo ko mandarita, cak mandarita bana. Ha, ko. Iko bakecek tadi mangiliang pi sarato ibo ati, dijawab dek Jibril. Kok itu nan kecek angkau, wahai burak? Angkau nan mambao kini Isra, iyo angkau pulo bisuak nan ka mambaonyo nanti ka sarugo. Bajanji angkau, Jibril? Yo, jangan sampai kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Siap. Mulai bajalan. Sakali ambo dek burak, langsuang tibo di Madinah. Pas di pusaro Nabi ko kini, di pakuburan. Padahal jarak antaro Makkah jo Madinah lebih kurang 450 kilo. Dek burak sakali ambo tibo di tanah pakuburan Madinah. Ai situ, kok ka bajalan awak ka mapai-pailah, tapi tolong kana iduik ka mati. Ciek lai sahambuah dek burak tibo di tanah pakubuan, iduik jo mati ko salangkahnyo. Kini kan iduik, Pak. Tapi iduik ko apo namo, eh? Ado baantaro jo nan lain? Kan indak? Tu ka dakek nyo mati. Kadang-kadang elok jo malam kini nyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Ibo basanda di tunggak tu lah dulu, kecek. Jadi caliak lo kecek, ko iyo lo bako. Ko contoh banyak ko. Anak kecek awak malam kini, alun patuik ibo tu mati lai. Malam tadi galak-galak jo kami baru. Baa dak patuik, eh. Galak, eh, malam kini, masih, eh, bisuak pagi. Baa dak patuik. Nyo nan indak patuik mati malam kini ko, bisuak pagi nampak galak-galak di tunggak. Ah, tu dak patuik tu. Tapi kalau kini galak, bisuak mati, tu patuik. Lah, sabab kamatian ko dakek jo awak. Dek dakek lah mangko awak bersiap. Kadang-kadang alun taraki mati leka baru, lah manjauah urang dari awak. Iyo, beda. Contoh, Pak. Ko kito lo kaleh, Pak. Tahu laki-laki lo lain. Tadi kan lebih tu, nah. Kito lo lain. Awak, Pak. Alun mati lai. Sakik baru. Tapi sakik ko bajalan babiang. Apo lai ka kamar mandi. Anak kecek urang rumah, kecek awak. Kok di lua juo lalok, Pak. Baa mako disuruah ambo lalok kalua? Iyo, kok datang beko sanak famili, andai pulang kamanakan, kok sagannyo mancaliak ajo ka dalam biliak. Kan batua kecek urang mano, Pak? Walaupun batua, Pak, tapi awak lah tokor kalua. Iyo, Pak, batua. Tapi awak lah tibo di lua. Lah maunjua subuah di lua samalam. Bisuak sore urang rumah tibo pulo baliak. Oi, Jo! Anak awak banyak, tamunyo banyak pulo. Awak caliak ajo tagaduah, kok di dapua juo ajo lalok. Jadi, kecek awak, lewat dakek tu kamar mandi. Kok ka diopo juo awak sakali lai, Pak, ka dalam kandang ayam. Sobok rumah nan tarakhir dapua ko. Kan iyo dah? Awak pikialah tubuah tibo di dapua. Awak mambuek rumah, awak lai indak bisa tidua di ateh rumah. Maranggang rumah gagah, maranggang andai tolan, maranggang urang banyak, sia nan nak maranggang jo awak, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak doh ranggang jo awak, Bapak. Sadang duduak kito dengan Allah, sadang tagak kito dengan Allah. Ko kawan nan ka dicari samaso iduik ko. Ko nan ka dicari. Duduak aku dengan ujuik Allah, bagarak aku dengan garak Allah, aku dalam kalimah la ilaha illallah. Ko nan ditanamkan ka dalam diri. Samo baibaraik lapiak pandan. Atau bah lapiak pandan nan bukan duduak tadi, ya. Kan iyo lah, lapiak pandan ko lapiak nan dibuek dari pandan. Kan iyo lah, lapiak pandan mulai dibali, katuju dek urang duduak di situ. Talatak di ruang tamu tampek tuanku duduak mambaco doa. Kan iyo lah, kini lapiak pandan lah mulai lusuah talatak ka suduik. Mulai tambuak sangenek lapeh ka dapua, paaleh bawang kunik sipadeh dibuek. Lah mulai tangga suduik lapiak, baambiak lapiak bacampakan ka balakang rumah. Baa nasib lapiak pandan? Daulu samaso tubuah sadang rancak, katuju dek urang banyak, tingga awak di rumah nan gagah. Kini tubuah lah mulai lusuah, tacampak ka balakang rumah. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, maranggang saluruah urang. Sia nan indak maranggang jo lapiak, yaitunyo pandan. Baru lapiak nan pandan jo lapiak juo. Iyolah. Lusuah lapiak nan pandan jo lapiak juo. Lah tacampak lapiak ka balakang rumah nan pandan jo lapiak juo. Anak kecek pandan, walau aco luluah angkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan di alah sakubua samo jo angkau. Aku kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jo Allah kito iduik, jo Allah kito mati. Insya Allah salasai. Urang kecek tu, Ibu, awak lah bajanji dulu jo apak, Buya. Awak janji awak saiduik samati. Bilo Ibu bajanji? Samaso tampuak sadang bagatah dahulu. Di ma? Di Pantai Piaman Gado Riah. Awak di situ diagiah pantun ciek dek Ajo. A pantunnyo? Sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko, langik jo bumi alun lai, cinto ka diak lah ado juo. A diagiah sapu tangan warna pink ciek. Atu lah baidu-idu ka lalok, lai takana ajo lah, Mak. Cubolah kana, lai takana ajo lah. A baidu ka lalok, indak amuah lalok mato, a baambiak sapu tangan warna pink ko. A bako takalok, a bakecek arum, a nan arum papuih salemo. A bakecek juo arum. A itu. A jadi, maaf, walaupun seperti itu, nan mati juo nan ka dikubuanyo, Pak, nan iduik tetap di lua. Iyo, bana? Contoh, urang rumah ambo maningga, tu ambo lo nan ka dikubuan. Ancaklah ambo mambukak cabangnyo. Kan iyo lah. Sabab awak ungku-ungku ko kan murah jo lakuenyo. Baa mako murah lakue, karano kandak nan banyak. Nyo urang nan payah laku ko, urang banyak kandak. Kalau ungku-ungku ko kandak nan banyak, Ambo ndak banyak kandak ambo. Bialah rancak nan kok katuju dek awak, daripado buruak ndak katuju. Karano buruak jo dek. Ambo nak pakiah dulu, jo salero ge ndak ado tinggi doh. Salapa-lapa paruik, sambayang ndak baa dek ambo. Tapi kalau sakanyang-kanyang paruik, sambalado ndak. Jadi, ndak ado mamiliah, ndak dapat. Ndak lah biaso di urang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lah mangantuak. Waduh, lah mangantuak, buliah lalok, tapi kawan jan dibawo. Kalau lalok, lalok jo surang, jan mambawo kawan. Kawan nan jago, jan digaduah kawan sadang lalok. Badia jo inyo lalok. Nyo sakali-kali bisiak ka talingonyo, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sakali-kali. Lai namuah jo mandanga lai? Lai. Tibo di tanah pakubuan Madinah. Sumbayang duo rakaat. Ciek barati Nabi. Sakali ambo tibo dakek tapi aia, Sajar Musa, Madayan. Sumbayang duo rakaat, singgah dakek aia. Parantian nan katigo, kanai angin kancang di ateh Bukit Tursinina, tampek munajat Nabi Musa dengan Allah, 40 ari, 40 malam. Tigo. Parantian nan kaampek, nagari nan angek Baitlehem, tampek Nabi Isa dilahian, Siti Maryam tertuduh berzina. Paneh. Parantian nan kalimo, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa di Palestina. Limo parantian Nabi, tandonyo sumbayang limo wakatu sahari samalam. Dari Baitlehem ka Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, agar Kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran Kami, basuo dek Nabi 17 pamandangan. Isinyo sumbayang 17 rakaat sahari samalam. Luhua bara? Ampek. Asa? Ampek. Ampek tambah ampek, lapan, untuak mambuka pintu sarugo lapan tiket. Magarib, tigo. Isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah, untuak manutuik pintu narako tujuah tiket. Subuah, duo, ciek pangampunan doso siang, dan ciek lai pangampunan doso malam. Kalapasan. Luhua bara tadi? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asar, ampek. Duo mato, duo talingo. Magarib, tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang ujuang. Kayo tigo. Isya, ampek. Duo batih, duo paho. Subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kalau ka ateh jo mangok, ndak amuah ka bawah, ka bawah, barati. Atau ka bawah jo mangok, pak ndak amuah ka ateh, ka ateh. Tantu mati lah. Jadi, kalau ndak namuah sumbayang luhua, barati indak batangan, indak babahu. Indak namuah sumbayang asa, indak bamato, indak batalingo. Indak namuah sumbayang magarib, indak balubang iduang, indak bamucuang. Indak namuah sumbayang isya, indak babatih, indak bapaho. Indak namuah sumbayang subuah, barati indak maangok. Kalau indak maangok, barati lah mati. Hanyo urang mati nyo nan ka indak sumbayang. Lai iduik juo, ndak ado carito indak sumbayang. Urang ndak pandai sumbayang doh, Buya, Al-Fatihah jo baco, tapi wajib baraja sumbayang jan ditingga. Al-Fatihah ndak lo dapek doh, Buya, Bismillahirrahmanirrahim jo baco, co, co. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, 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 Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Sumbayang jan ditingga. Bismillah, ndak lo dapek doh, Buya. Mintak lah mati lai. Kanai duit je di dunia ko cak mati. Daripado mangaduah je. Sabab urang nan baru lahia banyak lo. Baru banyak je. Oh, inyo sakik, ndak bisa sumbayang tagak, duduak buliah. Duduak pinggua lah sakik pulo, babariang buliah pulo. Oh, babariang usua sakik lo, Buya. Tidua jo manilantang, garik-garik ajo tangan. ndak amuah lo mangarik lai, Buya. Mato jo lai kijok-kijokan. Mato indak lo amuah mangijok lai. Kito sumbayangan, barati paja ko lah mati. Dan disuruah jo sumbayang. Paja mati dah disuruah. Awak manyumbayangan. Jadi carito ba, ndak ado carito nan indak sumbayang. Yo, elok sumbayang samaso kini, sabalun Buya lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyang, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso ka tabongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Ndak salamaik kalau lah tuo jo mulai. Ah, itu isinyo. Alah. Jadi, 17 tu, duo nan elok, 15 nan buruak. Ma nan elok? Kubua Siti Masitoh. Mati ampek baranak digoreng oleh Firaun. Karano tauhidnyo kuaik, baribu tahun kubuanyo harum. Nan kaduo, urang nan manyabik padi, urang nan paliang kayo nanti di ari kiamaik. Sia tu? Urang nan rajin bainfak, manyarakahkan sabagian aratonyo di jalan Allah. Kamudian, nan 15 tu ndak ado nan salamaik lai. Ma nan banyak nan buruak daripado nan elok? Tando banyak pauni narako daripado pauni sarugo. Tu isinyo. Tibo Nabi di Baitul Maqdis. Tibo di sinan, tu namonyo Isra. Jadi, sabalun tibo di Baitul Maqdis, manga Nabi dulu? Partamo singgah di tanah dulu, pakubuan. Kamudian dakek aia Sajar Musa, Lautan Kalzum. Kamudian dakek angin, Bukik Tursina. Kamudian dakek api, nak nagari nan angek Baitlaham. Barati dilalui limo dulu, mako tibo di Baitul Maqdis. Nah, hakikaik Baitul Maqdis di diri awak banamo Rumah Nan Suci. Ma nan sabana Rumah Nan Suci? Tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang banamo Allah. Itulah Baitul Maqdis. Tapi saraik baa dulu, tanah kumbali kapado aia, aia kumbali kapado angin, angin kumbali kapado api. Jadi api, angin, aia, tanah, lanyapkan dulu mako tibo di sabana diri. Kalau pakai tubuah nan kasa, iko namonyo Isra. Dasarnyo api, angin, aia, tanah. Kan itu nak? Ah, api sakalian darah, angin sakalian urek, aia sakalian tulang, tanah dagiang dan kulik dek kito. Ulangan dulu. Dagiang bukannyo dagiang, melainkan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, melainkan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, melainkan darah dahulunyo. Darah bukannyo darah, melainkan api dahulunyo. Api bukannyo api, melainkan cahayo A'yan Sabitah dahulunyo. A'yan Sabitah ko banamo sabana diri yang dikatokan Baitul Maqdis, rumah nan suci. Api dipulang dulu. Tanah kumbali dulu kapado aia, aia kumbali kapado angin, angin kumbali kapado api, nan api ko ditinggaan tibo di Baitul Maqdis atau Isra. Hablum minas, hablum minannas. Jadi, kalau hablum minannas ko Isra. Kemudian alai hablum minallah. Ku Nabi, kalau hablum minallah, ah, kalau jo Allah, tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad. Ah, tu ndak ado sato tubuah nan kasa lai. Lah dikumbalian. Nan burak basangkuikan, nan burak tugaih Isra. Kalau nilai dah, sabana nilai ko as-salatu mi'rajul mu'minin. Sumbayang itu mi'raj urang baiman. Nan burak ko ndak sato sumbayang mah. Kano bae? Ha! Di indak sumbayang ko? Ha! Ado sato dah. Nan satonyo sia Muhammad, as-salatu mi'rajul mi'raj. Jadi nan Isra tadi nan mano, eh? Baistinja awak, bauduak awak, dicari lapiak, hadok ka kiblat, caliak kawan kiri kanan, kama imam awak, ah, tu namo Isra. Kalau lah tibo di mi'raj, lapiak ndak dikana lai, Pak. Kawan ndak tabayang lai, nan lain indak ado lai. Kajinyo hijrah minal akwan ilal mukawwin. Pindah dari alam kepada Allah yang menjadikan alam. Wujuik ciek tu lah tu. Lanyap pandangan kapado nan banyak, ujuik pandangan kapado nan satu, yaitunyo araftu Rabbi bi Rabbi laula Rabbi lama araftu Rabbi. Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhan, aku tak bisa mengenal Tuhan. Carilah aku, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Atu juo lah, gitu. Atu mirek aja lah. Nah, Isra tadi nya. Nah, anak iya lah. Lai buah jo mandanga sampai Mi'raj ko? Iyo, di awak jo ti, nyo. Kalau indak, ambo tutuik, kalau lai, ambo taruihan. Lai? Wak ka sakali ko basuo, yo dah. Ka dek, lai, lai, talo manunggu sampai jam 2. Ah, tunggulah, santa lai bapulang lai. Kan ado ngaji, yo, manunggu. Amano nan rata-rata, iyo, minumlah. Aku lah duo, iyo dah. Ah. Tapi si, ya kan? Taruih. Mi'raj Nabi Muhammad jo malaikat Jibril. Jadi, nan Jibril ko guru Nabi Muhammad. Jadi, awak untuak sampai kapado Allah tu, iyo harus baguru. Kalau ndak baguru awak, man la syaikha lahu, fa syaitanu syaikhuhu. Urang nan indak ado mampunyoi guru, mako setan gurunyo. Kalau setan guru awak, babuek salah awak diajanyo. Jadi awak baguru, Nabi Muhammad gurunyo Jibril. Dilonjakan dek guru ko dulu kateh. Jadi ibaraik malapeh layang-layang, Pak. Sabalun dapek angin, yo malonjak layang-layang tu. Nan malonjakan tu nan dikecekkan guru. Tapi guru ko lah nan ka manyampai layang-layang ko ka angin? Indak. Mako sampai layang-layang ka angin jo angin. Kalau ndak luak tu angin nan babao, ndak ka tibo lo layang-layang kapado angin. Jadi manyampai ka angin jo angin. Nan guru ko manga tadi? Malonjakan. Jadi, manyampaikan kito kapado Allah, Allah, bukan guru. Tapi, kok ndak dilonjakan, ndak jadi. Ah, jadi, nan guru ko baa, kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah angkau sampai kapado Allah. Jika angkau ndak sampai kapado Allah, sampailah angkau kapado orang yang sampai kapado Allah, orang tu yang manyampaikan angkau kapado Allah. Jadi, awak disuruah sampai ka Allah. Iyo toh? Lah. Ah. Awak disuruah sampai ka Allah. Kalau lah sampai awak kapado Allah, sampailah awak ka dakek urang nan sampai ka Allah. Ka malatiah, Ibu? Ka malatiah? Atau guru dulu? Anu, buliah malatiah lai? Ah, malatiah lalu buliah lai. Lalu lai kini mangaji dulu. Nah, kalau malatiah kito balipi siaran. Ah, bakalibuik. Atau istirahat dulu. Sabab kalau ditatiang, urang makan, ambo mangecek. Ka mangarati? Sadang elok, abih di urang kokok pun sudah. Jadi, untuak ambo mano? Ambo nunggu apa ko? Ko curang ko kalau tagak ko ka main. Nah, ambo situ. Awak ka lapik dah, eh. Ko ado dah, ko butuh lah, biar sudah kena makan. Tak bisa. Rumah dah. Astagfirullah. Alah, ambo sagadai lai aja capek. Sabanta lai, lu kapa apa duit lai. Alah, jadi naiak Nabi ko kateh, sabalun Nabi ko tibo di langik partamo, nyo mancaliak ka bumi bantuak sarok bumi ko di inyo. Bantuak sarok. Ndak ado taluang ciek juo bumi Allah. Sahinggo batanyo Nabi ka Jibril, "Ko apo ko ya Jibril?" "Ko nan setan Ubilih namonyo Muhammad. Batu banyak bana, ndak ado nampak nan lain, inyo jo." Memang Ubilih ko banyak. Andaikan diagiah dek Allah batubuah nan kasa, pinjaik ciek indak tamuek di ateh bumi lai. Tu ka banyak. Tantu di bawah kaduduak. Ko sadang duduak, ko mungkin takaduduak di kuduak biliak. Tibo di langik nan partamo, kanai tanyo, "Man anta?" Sia kau? Jibril. Ambo Jibril. Man ma'ak? Kawan kau sia? Ma'i Muhammad. Kawanku Muhammad. Qad ursila ilaik, telah dipersilakan. Naam, ursila ilaik. Dijawab dalam langik nan partamo, Marhaban bi wa ahlan, hayyallah min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akh wa ni'mal khalifat wa ni'mal mujibu ja'a. Selamat datang, ya Muhammad. Tibo Nabi di langik partamo, basoboklah urang sorang, mancaliak ka kanan galak, mancaliak ka kiri manangih. Karajonyo galak, manangih, manangih, galak. Eh, ko ganjia ko. Galak jo tangih ko balawanan, kalau iko ndak dipakawannyo. Sia ko Jibril? Ko nan nenek moyang manusia, pemimpin yang adil. Tahu di angin nan baseru, tu di ombak nan basambuang, tu di dahan nan ka baipuak atau parantiang ka mancukuak. Tahu di kato nan basilang, tu di bayang kato sampai, sarato iriang dengan geliang. Banu bakelek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Ako jo ko. Sia ko? Nabi Adam. Manga galak-galak manangih? Mancaliak ka kanan nampak anak cucu masuak sarugo nyo galak. Mancaliak ka kiri nampak anak cucu masuak narako nyo manangih. Ko nan pamimpin adil. Tapi ambo ndak manuduah sabalah siko masuak narako doh, ha. Ambo maaja tengok Nabi Adam nyo. Ko salah paham ko ka laki ambo ko. Maaja tengok, he. Alah. Basuo pulo dek Nabi ayam gadang. Sangaik gadang. Kukuaknyo zikir. Al-Malikul Quddus. Tu bunyi kukuak. Al-Malikul Quddus. Mako jagolah ayam di bumi ko kasadonyo. Tu mako sampai ayam ndak panah lupo jago pagi bakukuak. Tu sabananyo. Nan acok lupo jago pagi, urang punyo ayam. Iyo, bana. Tapi ayam ko ciek lo salahnyo. Panjago pagi sangaik panamuah, sumbayang subuah ndak jan. Apo yang salah? Sia nan ndak subuah tadi? Ha? Bukan itu kaji. Alah, surang lagi nan kaduo. Tu satu lagi tu. Tibo di lagi nan kaduo, basuo urang mamak kamanakan. Nabi Isa anak Maryam, Nabi Yahya anak Zakaria. Bayuyo babukan-bukan antaro mamak jo kamanakan. Mamak kalau ndak ado kamanakan, ndak mamak namonyo doh. Kamanakan kalau ndak ado mamak, ndak ado kamanakan doh. Satiok mamak pasti ado kamanakan. Satiok kamanakan pasti ado mamak. Jadi jan bacakak antaro mamak jo kamanakan. Iko gara-gara sawik sakaplek di Pasaman. Adi tutuik mamak, salapang-lapang tu kupiah gaek payuang, sapi tu pulang. Pakai nak ka sapi ko bakatang-katang ka mano? Baa namo kamanakan ko? Alah, naiak langik nan katigo, basuo jo Nabi Yusuf, nabi yang terganteng di dunia. Untuang lah maningga Nabi Yusuf ko kini, Pak. Ko iduik kini bamain lo, kamari. Mati pajak itu di buek. Untuang lah mati. Yusuf ko gagah sampai putuih tangan anak gadih Mesir sadang mangobak marapalam, tacampak marpalam bahadokan ka dakek. Jari tangan putuih, wa qatta'na aidiyahunna. Ndak taraso sakik dek mancaliak Nabi Yusuf doh. Gagah ko indak? Walaupun tagah tu gagah Nabi Yusuf, nan ibadahnyo ndak panah tingga kapado Tuhan. Lah tagah tu gagah, taruih yo baibadaik. Iko lah jaleh bantuak takah lapek kareh di oto yang lah pandai maningga sumbayang. Datang dulu. Iyo. Iyo nak. Tahu lapek kareh. Dicotok dek ayam jantan, apo tu, eh? Atakah tu, tu, eh? Lah pandai lo maningga. Sumbayang dak paralu. Urang kayo dak sumbayang, dak ado gunonyo doh. Apolagi bansaik. Jadi, bansaik dalam waktu sumbayang. Urang kayo masuak narako, ndak bana, Pak. Sanang lah bana nyo cubo. Iko awak bansaik saturo masuak narako. Banyak nan ka digaduah. Bansaik iyo narako. Tibo langik nan kaampek. Batamu jo Nabi Idris. Bacahayo kaniang, baibadah. Tibo langik nan kalimo, basuo jo Nabi Harun. Langik nan kaanam, batamu jo Nabi Musa. Tibo di langik nan katujuah, basuo dengan Nabi Ibrahim, sadang basanda di Baitil Ma'mur. Galak Nabi Ibrahim, "Onde anak ambo, lai tibo angkau kamari nah." Nan sarugo tu nagari lapang, tanahnyo subur, suruah mai angkau bacocok tanam di dalam. Baa caronyo, Pak, nyo di bumi? Ko maoleh-oleh apak agiah ka inyo, ah. Maoleh-oleh diagiah dek Nabi Ibrahim ka awak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sia nan mambaco itu sakali, tumbuah 10 rumpun tanamannyo di dalam sarugo. Adi baco lah awak pagi ga 10 paling kurang, sore bako ga 10, 200 awak batanam sahari. Bi sumbayang yo lo, itu jo dibaco. Jadi, baa lai, Nabi taruih. Langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi. Sidratil Muntaha tu saparo tu. Kateh tujuah, di bawah tujuah. Di bawah langik nan tujuah. Kateh Mustawa Rahman, Rafraf, Aras, Kursi, Luah, Kalam, Hadratil Kurusiah. Tujuah lo kateh. Kecek Jibril, ambo mairehkan sainggo iko, angkau ka ateh saurang sajo. Anak tamui Tuhan yang Aso, apo parintah tarimo sajo. Ambo sampai di siko nyo Muhammad. Sayok ambo ndak sampai kateh doh angkau jo kateh lai. Ayo jo guru nan malonjak namuah, tapi lah tibo badialog antaro Muhammad dengan Allah, jo malaikat Jibril pun ndak sakonyo. Tingga satu Muhammad, satu Tuhan. Lanyap Muhammad, nyato Tuhan. Ayo jo tingga kateh. Tapi harus dengan guru. Ibaraik layang-layang tadi, walaupun tinggi lah tibo di awan biru, tapi nan tali tetap basangkuik di bawah. Iyo, beda. Anak manyangkuik itu namonyo baguru awak. Barapun ka tinggi awak, nan batin awak harus basangkuik jo guru. Kalau sampai indak basangkuik, namonyo layang-layang putuih tali. Kalau layang-layang putuih tali, bara ka tinggi, caliaklah. Ujuangnyo beko jatuah, iyo beda. Jatuah itu ndak lo batantu doh. Kadang-kadang tibo dalam rimbo, kadang-kadang tibo dalam aia, kadang-kadang tibo di sawah, kan iyo. Takah tu parasai layang-layang putuih tali. Kalau kito ndak baguru. Tapi kalau lah baadok dengan Allah, nan guru ndak ado deh. Tingga jo Allah. Ado. Lah taruih Nabi ka hadarat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan, dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Bara jo lo, eh? 50, tibo di langik nan kaanam, ka ditanyo dek Nabi Musa, "Apo bagian Tuhan angkau nyo, ya Muhammad?" "Banyak." "Apo banyak, eh?" "Sumbayang 50 wakatu sahari samalam." "Sal ya Muhammad, mintaklah baliak. Umaik angkau pabandeh." Lamah-lamah. Mintak. Nabi mulai mamintak, nyo baco, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Dapek kurang limo. Tingga ampek limo. Turun lo baliak. Alah nyo Jibril, eh, Musa, baa lai? Lah kurang limo. Sal Muhammad mintak baliak. Baco lo tahiyatul. Kurang lo limo. Tadakik Nabi mamintak sambilan kali mangko tingga limo. Tu mangko tahiyatul sambilan sadonyo dalam sumbayang. Luhua barakali tahiyatul, duo. Asa barakali tahiyatul, duo, lah ampek. Magarik barakali tahiyatul, duo, alah anam. Isya barakali tahiyatul, duo, lah lapan. Subuah barakali tahiyatul, bara sado, eh? Karano Nabi mamintak barakali. Ah, ko contoh. Hanyo kamari ado, eh. Lah tingga limo, sal ya Muhammad kecek Musa, mintak baliak, ayo ndak lah Musa. Lah jaleh limo tingga dimintak jo baru, tantu abih lai. Ayo malu ambo lai Musa. Anak ka bawa pulang lai. Kiro ado kawan ni ndak tahu dek malu. Dicukuik ni mamintak 10 kali sorang, eh. Cuma sampai kini bulu indak dari kian Indonesia. Indak tahu dek malu. Kalau Nabi Muhammad malunyo ado nan dibawa limo. Waduh, lo kawan indak pamalu, eh. Wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu mugarik bakalabuah tuncak, wakatu isya badan lah lintak, wakatu subuah lalok sadang lamak. Iyo tu. Ayo kecek dah tu dek malu. Dah tu dek malu. Ayo dah jujur. Alah dapek lo dek Nabi pangkek Habibullah. Baa peristiwanyo lah, dulu tu mah mako dapek, indak dibaco lah. Awak dah inti-inti aja nyo. Lah sudah dapek parintah sumbayang, Nabi Muhammad kumbali pulang. Tibo di Makkah, ari lah siang, cayo matohari tarang binarang. Tibo di Makkah, dibawo dek Nabi limo. Tapi nan diaja sumbayang dulu dek malaikat Jibril sumbayang zuhur. Indak subuah, lah subuah, subuah lah talosong. Ah, itu mangko sumbayang ko nan partamo zuhur. Kado nan parampuan, nan dapek pantang sudah barasiah, zuhur dimulai. Zuhur, asar, magrib, isya, subuah. Karano itu jolong partamo nan diaja dek malaikat Jibril. Ah, jadi Isra alah, Mi'raj alah lo, isi apo? Sumbayang limo wakatu sahari samalam. Lah salasai kajian. Ah, itu saduonyo tu. Wak kan bacaramah Isra ni. Lah salasai. Isra alah, Mi'raj alah. Ah, kesimpulannyo apo? Sumbayang limo wakatu sahari samalam. Lah sumbayang awak lah sangaik bararti Isra Mi'raj awak di malam kini ko, weh. Lah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi itulah kaji dulu, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, ambo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan bakalam. Nan elok bawolah pulang, nan buruak tolong dicampakan. Namuah tacampak nan buruak doh Buya, tibo di rumah kalia lubang, masuak nan buruak tu ka dalam lubang. Ndak juo amuah ilang doh Buya, ajo awak-awak ge masuakan ka dalam lubang. Insya Allah ilang doh saduo-duo. Iyo tak? Jadi ambo Muhammad Jali Sadana. Gala ambo di surau Tuanku Sinaro Mangkuto. Kalau di akademik, sarjana hukum, Universitas Islam At-Tahiriyah, Jakarta Selatan. Ha, itu. Pai haji, diagiah lo dek urang haji. Nan namo bana dek ketek lah tu haji-haji bagai tu. Gala surau tu ndak lo ado. Ambo urang Pasaman Barat, cucu Buya Sasak, Syekh Muhammad Yunus Tuanku Sasak. Pado urang ziarah ka Pasaman, itu ka tampek gaek ambo. Kini ambo tingga di Lubuak Aluang, pimpinan dan pendiri Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah. Alhamdulillah, muridnyo lah banyak. Tapi nan daripado siko alun ado lai. Di Kapua alun ado lai. Di nan lain lah banyak. Ah, mudah-mudahan sudah ko, ado lo nan di Kapua. Pendaftaran lah dibuka. Tapi kalau kayo ado anak kito ka gabuang, tolong capek. Karano ambo manarimo paliang banyak 150 urangnyo. Dari Putiah, ya? Yo, Kasih Putiah. Paliang banyak. Lewat daripado itu, kok tibo juo ndak ditarimo lai. Kok lai ado, tapi nan tuo-tuo ndak buliah tarimo doh. Sabab saraik masuak pesantren tu gigi harus cukuik. Urang tuo gigi lah banyak nan tagak. Ndak buliah. Kemudian ndak buliah bauban. Urang tuo ubanyo banyak. Banyak tamat SD jo tamat SMP. Insyaallah ditarimo. Lah, kalau ado ingin barusur pondok, insyaallah mungkin ado di tu. Insyaallah, bajamin ndak bisa doh. Ah, tapi dengan catatan barusur tu jadi campak-campak aja tibo di rumah. Kok indak pauno raso baka. Sabab foto ambo ado di sinan. Kok dicampak-campak, ambo kok tibo di Honda-Honda tu lah talinek lo ambo. Ah, tu acak bajaleh-jaleh dulu. Lah. Maksudnya, biar persyaratannya apa, Pak? Saraiknyo sabalun dapek ijazah ko cukuik dulu akte kelahiran dengan KK dan KTP urang tu. Kalau lah kalua ijazah, wajib ijazah ko capek diantakan untuk mangambil data IMIS. Karano seluruh santri itu harus dilaporkan ka pusat. Ini ndak ado ka Kemenag siko lai, Bapak langsung ka Jakarta. Data IMIS-nyo. Alhamdulillah, kito mangaluakan ijazah ampek, pesantren duo, sanawiyah ciek, aliyah ciek. Kalau tamaik aliyah, tamaik pesantren, terserah mano sajo ijazah nan nyo bawo ka fakultas. Pesantren ditarimo, aliyah pun ditarimo. Alah banyak juo anak awak yang kuliah. Kan itu kadang-kadang sabagian urang tuo lai bisa kuliah, sabagian. Tapi kalau di induak ambo dulu ndak paralu lai tu lai dah. Nah, pokok lah manjadi urang, dah lah deh. Nah, kalau kini kan banyak macam lah bisa kuliah. Alhamdulillah. Pondok awak pakai nomor statistik. Caliak nomor statistiknyo kalua Nurul Yakin Sanawiyah Indonesia. Alhamdulillah. Itu ah. Nah, itu syarat. Aba kapasitasnyo tibo di sinan mako, bisa ibu bapak caliak. Dan kito di pondok ibu bapak, indak ado mambawa apo-apo santri dari rumah lah. Hanyo sekadar baju ganti. Seluruhnyo pondok yang manyadiokan, awak lah mambayia beko ka pondok. Supayo saragam. Limarinyo pondok manyadiokan. Kalau dibali limari di urang tuo, beko batuka-tuka bantuak lataknyo. Ado nan tinggi, ado nan randah, ado nan gadang, ado nan ketek. Keindahan di pondok tu beko kurang. Nah, jadi kalau awak rato sadonyo. Nah, kasuanyo manyadiokan di awak, untuk pakaiannyo lengkap, ado tigo macam pakaian lengkap. Setiap balajarnyo di awak, itu. Kalau sacaro balajar, jago beko sabalum jam 5 subuh berjamaah, kemudian sudah itu tu tahfiz sampai jam 7. Kemudian satangah 8 ado jam 8 masuk lokal. Pose beko sampai kalua jam 12. Jam 12 ambiak makan di catering. Kito pakai catering, ndak masak sandiri doh. Ah, pakai catering. Ah, sudah ko bersiap baruduk solat zuhur. Habis solat zuhur, beko satangah 2 masuk pelajaran umum sampai jam satangah 4. Bersiap-siap beko untuk solat asar. Sudah solat asar, ado yang olahraga. Beko jam 6 lah diposisikan maambil makanan, nasi untuk makan malam dan untuk bersiap-siap solat magrib. Ah, sudah magrib, ado sabagian tahfizul ahadis, ado sabagian untuk makan nan maambiak tadi. Habis isya masuk baliak balajar jam satangah 11 atau jam 10. Itu namonyo muzakarah. Ah, beko satangah 11, satangah 11 apel, apel malam. Ah, bacaliak sia nan indak bajamaah tadi, sia nan iko. Ah, sudah tu baru istirahat. Ah, takah itulah kegiatan di Pondok Pesantren Nurul Yakin Sanawiyah. Alah. Ah, jadi wakatu untuk anak ko bermain, ayo susah bana sinan kalau ndak bolos-bolos atau pai-pai mangicuah. Ah, itu tu. Jadi, seluruhnyo di pondok tu, administrasi seluruhnyo di sinan. Jadi, awak maanta pakaian harian sajo, itu anak. Anak pulang sakali sabulan. Satiok minggu partamo hari Kamis. Lamonyo inyo di rumah, samalam tu nyo, bisuak Jumat sore tibo lo baliak. Kalau nan dari jauah, baa pulangnyo sakali 6 bulan. Seperti murid awak banyak dari Jakarta, dari Medan, dari Jambi, dari Bengkulu, Pakanbaru, ado juo dari Mentawai, dari Pasaman Barat nan paling banyak. Ado. Ambo tingga di siko bana, yo tingga kini ko lai ko. Mudah-mudahanlah ado. Kalau indak, ambo sarankan masuakkan anak ka pondok walaupun tidak di Nurul Yakin Sadaniyah. Yang penting pondok, sabab dunia ko lah tuo. Nah, itulah kaji ambo dulu. Terima kasih. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.